öyle korktum ki sana bir şey olacak diye kuzum. Çok şükür ki hayattasın. Demek adım Yaban. Sen ne zannediyordun kuzum? Burhan Çaçan. Orhan Çaçan mı? Tamam, normal biri sayılmazdın ama iyice garipleşmişsin Yaban. Sanki seninle değil de bir başkasıyla konuşuyor gibiyim kuzum. Klonlanmış gibisin. Nen var yiğidim, ha nen var, söyle bana. Lütfen ellerinizi seksi bedenimden çekin küçük hanım. Yerimde başka bir erkek olsaydı bu durumdan istifade etmek isteyebilirdi ama ben yapmam. Kadınlara ikinci el naraba gözüyle bakmam. Gerekirse seksi bedenimi diri diri toprağa gömerim ama kendimi elletmem. Elleşmem! İşte Yaban, işte benim erkeğim. Senden başka hiç kimse bu kadar saçma ama güzel cümleler kuramaz. Demek ben yabanım, öyle mi? Öyleyse siz... Demek Şap'ı, Gaffur dedeyi, hatta Burhan Çaçan'ı bile hatırlıyorsun ama beni hatırlamıyorsun, öyle mi? Hatırlamıyorum. Yalan söylüyorsun. O benim lafım, evet. Onu hatırlıyorum. Yalan söylüyorsun Yaban, yalan. Hatırlamıyorum dedik ya ulen! Yalan söylüyorsun. Az önce doktor hafızamı kaybettiğimi söyledi. Manyak mısın sen? Neden durup vuruyorsun? Psikopat mısın? Nesin ulen? Seni kendine getireceğim Yaban. Seni kendine getireceğim. Benim Pınar, hatırladın mı hani sevdiğin kadın ha? Hatırlamıyorum. Yalan söylüyorsun. Ah, tamam ulen tamam hatırladım. Yalan. Benim tanıdığım Yaban bu kadar tokada çoktan ayağa kalkmıştı. Bir kalkabilsem nazını burnunu kıracağım. Dağıtacağım suratını ama ellerin kolların bağlı ulen. Sen bağlanacak adam mısın ulan? Sen dünyanın en güçlü erkeğisin Yaban, iftihar ediyorum seninle. Sen alayına isyan bir çöl aslanısın. Sen yabansın. Küreselleşmeye karşısın. Beni yalnız bırakma Yaban, yalvarırım, beni yalnız bırakma. Delikanlı adam kadınını yalnız bırakır mı ulan? Yeter! Yaban, sen misin kuzum? Ben yaban. Ama hangi yaban? Hafızasını kaybetmiş manyak yaban mı, yoksa benim sevdiğim, tanıdığım yaban mı? Hangi yaban olacak? Deli yaban ulen! İşte sensin yaban. Bir tokat bir kadını ancak bu kadar mesut eder. Yaban sevgilim. Haydi yürü, gidiyoruz. Bu soysuz şehirden, kötülüklerden, hafızamızdan silinmeyecek kadar güzel yerlere, güneşi göreceğimiz, mutlu olacağımız yerlere gidiyoruz. haydi yürü Pınar. Seninle nereye olsa giderim yaban. Haydi dedim. Seninle burada sevişmek zorunda bırakma beni. Yürü!